Екі мұсылман татуласпай, құлшылығы қабыл болмайды деген бар. Егер ол адамның Аллах үшін ғана кешірім сұрап, бірақ кейін араласпаса бола ма? Кешірім сұрау мәселесі, бауырлар, кешіру дегенді шынымен жүрегіңіздің түбінен алып кешірім тастаңыз. Ал араласпаймын десеңіз, өзіңіз білесіз, иә. Араласпасаңыз өзіңіз білесіз. Бірақ жүрегіңіздегі баяғы кінәні ұмыту міндет болады. Соны ұмытпаңыз.